pen ilo mour in, kōnke kwōn maroñ in ioon eṃṃan. Ejjab kōnke ejjeḷọk ṃani, ejjeḷọk ṃweiuk. There is a purpose for that. Ewōr unin. Kōjro en pād ilo juon level eo epād ilo tata. Kōnke kwōn kile Anij. Kōnke Anij en kwaḷọk ñan kwe im ña. Kōnke kōjro en itok im ba, Irooj, ij aikuj aṃ jipañ. Ewōr unin kōnke kōjro en pād ijoko laḷ. Kōnke kōjro en ḷak wanlōñtak. Kōjro en itok ke Anij in ear eṃṃan ñan kōjro. Mour an Anij pepe im plan ñan kwe im ña. Aer eṃṃan eo an Irooj in ñan baaṃle in. Kōpooj juon kapijuknen ñan baaṃle in. Kōn tōmak in me katak kake, jebta kōn ta eo kwōj loe ilo mejān kanniōk. Ak ilo juon kōtmāne im ilo juon kajjitōk eo me kwōjeḷā ke Anij enaaj take place. Elōñ men ko jej jelṃae ilo mour in, ak kaṃṃoolol eo in ke Anij ej jepdikḷọk. Im ij ba kōn ṃwiin kōm ar itok deḷọñ ṃwiin ñan baaṃle in. Ak jino kōjjeḷāik im ba ekwe, bōlen enaaj eṃṃanḷọk ñe kōmeañ en kappok jikin. Im ilo raan eo ke kōmro jino ar diwōjḷọk im kappok ṃweiōñro baaṃle in, ekar jab bōk iien. Men eo ña ij lo an lukkuun Irooj lukkuun kwaḷọk aiboojoj eo an. Kōnke ikar jab kōtmāne kōn jeḷā eo aō, mālōtlōt eo aō. Ak iar jeḷā wōt ke Irooj, pepe eo aṃ in ña ijeḷā ke kwōnaaj letok. Ilo raan eo aṃ, Irooj ear kaalikkar tok ṃwiin letok ñan baaṃle in. Ña lukkuun kaṃṃoolol Irooj kōnke an eṃṃan ej jepdikḷọk. Im ijeḷā ke ñe ear kōṃṃane ñan ña im baaṃle in aō, Irooj emaroñ kōṃṃane ñan kwe. Ijo wōt ke ḷōmṇak an Irooj ke eṃṃan. Ekōṇaan bwe en eṃṃan men otemjej ñan kwe im ña. Ak ekōṇaan bwe kwōn tōmak. Lale an kar lukkuun idajoñjoñ e mour an Ebream kōn nejin. Kōṃṃan bwe en itok im katok kōn nejin. Ekun aorōk nejid, ijeḷā ke jej jab kōṇaan bwe jen kamōje. Ak Anij lukkuun kaalikkar ke e ej ṃokta. En aorōk ṃokta ilo mour eo aṃ, ilo mour eo aṃ. Kōnke en maroñ in place ilo mour eo aṃ. Jeḷā ke Anij ej pād ioon otemjej ñan eṃṃan ñan kwe im ñan ña. Anij ej aikuji aṃ lukkuun epaak ke iien otemjej. Im juon meḷeḷe ilo aō kar katak kōn ta meḷeḷein jar, ej jemedoon eo aṃ ñan Anij roñjake. Jemedoon eo aō ñan Anij, ñan an roñjake. Im ej bōk kwe, im ej bōk ña. Kōjro make. Kōnke Anij ekōṇaan bwe kōjro en kaalikkar ke en ṃokta. Aolep men otemjej kōn ṃōj jeraaṃṃan kōn mejim, ṃweiōñō, wawa, aolep men otemjej. Āinwōt an Anij ba, men ke rej temporary. Ñe en itok Anij im limtok jeṃḷọk eo an ñan kwe im ña, enaaj ekajet kwe, eban ekajet raan nejim, eban ekajet wa eo aṃ, ṃani eo aṃ, account eo aṃ, ak enaaj ekajet kwe im ña. Kwaar ke leḷọk mour eo aṃ? Juon wōt men aorōk Irooj ej kōṇaan bwe kwōn leḷọk mour eo aṃ. Bwe kaṃṃoolol Irooj bwe kōjro maroñ mour. Jen leḷọk utiej im kabbokbok ñan Ak kōmij juon iaan kautiej Anij ṃokta jān ad itok ñan naan in. Jeḷā ke ij tōmak kōn Irooj bwe utiej im nōbar, eḷap jān aṃ itok im lukkuun kwaḷọk aṃ jeraaṃṃan, jej lukkuun kōṇaan bwe jen kautiej Anij. Amen. Ñe koṃ ba nōbar ippa, nōbar ippa, Im kōjeañ kōṃṃan bwe iien in ej juon iien in bwe ejjab kōnke ij kwaḷọk, ejjab kōnke ij jutak, ejjab kōnke kōmeañ ej ad. Ak kōnke Jetōb eo, Jetōb in Irooj en pād kōj. Amen. Jej jab maroñ kōṃṃan jabdewōt ñe Jetōb Kwōjarjar ejjab. Bwe eñin men eo jej aikuji. Eṃōj jen nōbar ilo anemkwōj. Amen. Baibōḷ ej ba jen nōbar ilo jetōb im ilo ta? Im ilo ṃool. Meḷeḷein ke nōbar eo arro jen kōṃṃane ñan Irooj ilo būruon ṃool. Amen. Amen. Ejjeḷọk juon men kwōḷōmṇak, ejjab ḷōmṇak kōn wōn, jab ḷōmṇak kōn ta. Ilo lukkuun ṃool jej aje ke jen kar pād ijin. Jekar jab jeḷā. Jej kiki lukkuun ettoñ, ak jej aje ke jej itok ñan ijin. Eṃōj men eo ij lukkuun baj kaṃṃoolol Irooj kake in. Kōnke eṃōj aō kar kalliṃur ñan Irooj ke jabdewōt jikin in ij jutak ie, kaṃṃoolol Irooj kōn naan eo an. Kōjeañ jeraaṃṃan ñan rūkaki rein. Aolep rūkaki rein rej pād ijin. Rej share good news eo eṃṃan kōn Jisōs. Ij ba jabdewōt jikin kōmjeañ naaj etal ieḷọk, kōmjeañ naaj nōbar Anij. Amen. Amen. Ejjab ba iien ta, iien, keememej ke iien, aolep iien. Ejjab ñe eṃṃan wōt, iien in ko renana included. Meḷeḷein ke jabdewōt iien ta. Juon iien kōm ar kūjikuj rej ba jab kōṃṃan jabdewōt bwe elōñ mej. Elukkuun confuse būruō, unin eo kōnke jej jab kōṃṃan jabdewōt. Ak ejiṃwe ke iien eo jej aikuji Anij eo? Ij baj ba ñe ekar ña eṃōj kōrā ippa, iaikuji Anij. Ilukkuun ejjeḷọk men in iaikuji, ijellọkin aō aikuji Anij. Ekwe eñin men eo jen kōṇaan kōṃṃane bwe jen kautiej Irooj. Amen. Irooj ej pād ilo aō. Nōbar tok Jisōs. Ejjab kōj eo jej itok ñan ijin im jen kwaḷọk kōj. Ak jen kōtḷọk bwe eo en jipañ būruōd. Kōmij pād. Irooj ej pād ilo aō. Kiiō kōmij pād ilo aō. Kōmij pād ilo aō. Kōmij pād ilo aō. Kōmij pād. Kōjeañ ban keemem kar ñan kōṇaan eo aṃ im tōl kōm Irooj ilo iien in. Jetōb Kwōjarjar, iien in ej aṃ. Ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk bōro otemjej im jabdewōt naan eo ej diwōjtok jān naan in aṃ Irooj. Kōmij tōmak enaaj erom juon ine im enaaj jok ilo bōro im kōṃṃan oktak. Jema ilañ, bar juon alen koṃṃool kōn naan eo aṃ. Ij jar ilo etan Jisōs. Ñe kwōj reilọk, kwōmaroñ ke ba amen? Amen, amen. Eḷak lōñlōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj im jijet. Wow. Jete ej lale lukkuun eṃṃan iien in? Amen. Eṃṃan ke iien in, kwōmaroñ ke ba amen? Amen. Ekwe, ejjab kōn armej. Ikōṇaan kwaḷọk aō ṃokta kautiej Anij ilo iien in. Kaṃṃoolol e kōn jouj eo an ñan eō. Ña ij jutak ijin iuṃwin karōk kein ad rot rein ad. Ña ikōṇaan kwaḷọk kaṃṃoolol ri-bōlen rein. Ilo aerro maroñ letok ijin jikierro im kautiej erro kōn iien in eṃṃan. Ijeḷā ke koṃeañ lukkuun meḷeḷe ke ren kar aikuj itok im jutak ijin ilo aer katakin im kajjirere koṃ ilo men ko an Irooj. Amen. Jete jeraaṃṃan kōn er, jemaroñ ke letok bwijin kabbokbok ñan er? Barāinwōt rikaki ro nejierro, bar kwaḷọk kile erro, kautiej erro ilo iien in. Jet ro ij lukkuun jeḷā kajjier, ij itok im baj ilo er, ak eto aō jerbal ippāer. Ilo armej eṇ kar jiṃor jerbal ippān doon kaṇ ilo Ibae. Im Ibae āinwōt ñe jej ba ta, Israel, Jerusalem ke ta, amen. Etke ej aṃ kōṇaan kein, kōnke jikin katak tōmak. Jeḷak kar rūttoḷọk ie, jeḷak kar rūttoḷọk iuṃwin jet tōl ko me relukkuun kar rūttoḷọk kōj ilo jerbal in. Amen. Ak jete jeraaṃṃan kōn Huntsville in? Amen. Kwō jeraaṃṃan ke bwe kwōj pād ilo Huntsville? Amen. Ekwe letok bwijin kabbokbok ñan rikaki rein ilo aer tiljek im liklik kōn ijo kuṇaer ñan aer lukkuun lale koṃ im kar rūttoḷọk koṃ ilo jerbal in an Irooj. Eñin kōttōpar eo an aolep rikaki. Amen. Amen, ri tōl ro. Kōnke jen diwōjḷọk im kōṃṃan rūkaḷoor in Kraist. Amen. Im kaṃṃoolol Irooj kōn rikaki eo jemed eḷap, ij lukkuun kaṃṃoolol e kōn opportunity in maroñ jilkintok kōṃro ñan ijin. Ij kar jab lukkuun kōtmāne ri kein ak ij lukkuun kaṃṃoolol Irooj kōn kile in maroñ letok ñan baaṃle in. Im āinwōt ij lukkuun jab kōṇaan kar itok im eḷḷāḷọk jān rikaki rein ami bwe kōnke baj juon in bar jikin jerbal. Āinwōt ijo kōṃro jerbal ie, eṃōj letok eddoin jerbal kein im āinwōt ejjeḷọk ilo kōttōpar ko aō, kōṇaan ko aō bwe in likūt jikin jar eo im itok. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe kōnke ej to wōt kōmij jar jilu jimattan. Im kōn rikaki eo jemed ej letok kōnnaan in im ij lukkuun kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Āinwōt ij ba ij jab kōttōpar bwe in diwōjḷọk im etetal ñan jikin jar kein ad. Bwe ijo ña ij jutak ie, āinwōt ñe ij bar jutak ijin. Āinwōt kiiō ij jutak ijin, āinwōt ñe ij jutak ijin. Ak ij lukkuun kappe, ij baj kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij kōn an rikaki rein jemed im jined lukkuun jab ba ta, āinwōt kile kōṃro kōnke nejier, ak iuṃwin tōl eo an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kwōj tōmak men in, e? Amen. Jej jab lo ṃool jerbal in, kwōj jab itok kōn kōṇaan. Kwōban itok kōn kōṇaan eo aṃ. Kiki ri kọọle ri-pālle rein im ba, ña ij wōj im kwaḷọk Jabōt. Amen. Amen. Ej bōk tōl eo an Jetōb Kwōjarjar. Innām jej maroñ kōṃṃani men kein. Hallelujah. Ekwe kile rūtto rein rej pād ijin. Ñe ewōr rūtto, ñe ewōr Irooj, aḷap, ña ikōṇaan bar kwaḷọk aō kile koṃ. Im ro me rej rien, kile er im kautiej er. Kaṃṃoolol baaṃle in aō, kōn aer kar ri-joot kein jibboñ tata. Im kōmeañ kōn jarin 3 awa. Ij baj kaṃṃoolol er kōn aer maroñ kijenmej ta im kate er bar itok im team eo me ej kōṃṃan aer kar rikaki rein ba. Ilo lukkuun ṃool, ña ikijjien kōṃṃane waanjoñak in kōn baaṃle in aō. Rej jet ro ij ba, ilo eṃṃakūt kein aō, aṃro, ilo aolepen jikin im Wāween aṃ itok im mour kōn tōmak in jej katak kake, elukkuun ḷap kuṇaer jān. Kōnke ñe ilen ṃōjṇọ, āinwōt ṇe Piter ej ba, let's go. Amen. Kwōjeḷā rūtto, ñe rūtto rej ke jiṃṃaad, jet wōt, juon wōt enañin ajri kōḷmānḷọkjeṇ. Āinwōt waanjoñak, kwō ba enana, āinwōt ñe eṃṃan men eo, ej ba eṃṃan. Ñan ke rej ita, rej kab ilbōk. Ej ṃōj mentality an ajri, relukkuun eṃṃan. Eṃōj ij bar lukkuun maroñ wōnṃaanḷọk ilo katak in, aolep iien jej katak kake im eḷaptata Jisōs. Ministry eo an Jisōs ej eñin men eo ear kōnono kake ej kōn tōmak. Amen. Etke ij ba ñe kwōnaaj riiti aolepen gospel kaṇe, eñin naan eo Jisōs ej ba ñan ro rūkaḷoran, O koṃ enañin dik ami tōmak. Ke eḷak itok juon armej jān tulik, im ej activate naan in kōn tōmak, Jisōs ej bwilōñ. Bwe kōnke ear ḷōmṇak kōm eo, kōjeañ, jen kar aikuj in mour kōn tōmak, ak ejjab, ej itok juon ri likin im mour kōn tōmak. Eṃṃan, jete jeraaṃṃan ke eṃōj letok maroñ in ñan kōjro. Amen. Eṃōj letok maroñ in. Eṃōj, ikōṇaan kōṇaan kwaḷọk kaṃṃoolol baaṃle in kōn aer lukkuun kake er kijenmej ippa, kijenmej ippa ilo aolepen etetal in gospel in me eṃōj an Anij likūt ilo mour in an baaṃle in. Kile ri tōl ro ad ilo jerbal kein an ilo beginning. Ij jab make elōñ aō ri tōl, eṃōj ikōṇaan kaṃṃoolol aolep er. Ekwe, kōpeḷḷọk ippa ñan kōjeañ naaj lale ilo Rom. Ilo Rom, joḷọk bōd, Rom 12 jebta. Im likūt mejaṃ ilo 2 eoon. Reṃṃan eoon kaṇe. Ak ij lukkuun kōṇaan kwaḷọk kaṃṃoolol Irooj kōn juon naan eṃṃan. Ālikin ke rikaki eo jemed ej letok naan in im ej lukkuun limtok būruō kōn naan in im kōn katak in kōn tōmak. Ij jab ba āinwōt ḷap aō kōnono kōn men in tōmak im ilukkuun ḷap aō jeḷā. Bwe ilukkuun ḷap aō kōṇaan katak. Im tōmak jej lale ilo mour an ro Baibōḷ ej ba raar mour kōn tōmak, ej ba rekar kabuñbūruon Anij. Amen. Ekwe jekōṇaan kabuñbūruon Anij. Kwō kōṇaan ke kabuñbūruon Irooj? Ekwe, eṃṃan jān ke? Ejjab men ko rej kabuñbūruon Irooj. Tōmak. Eṃōj, ij lale naan in likūt ilo būruō, ej ba mour kōn tōmak im jab pere. Ṃokta tōmak, Baibōḷ ej ba ilo bok in Hibru, bok in Hibru 11 jebta, tōmak ej itok āinwōt ñe kwōj pād kōn juon men kwōj jab loe. Eṃōj juon eoon eḷak kwōj kaalikkar ijeṇe, ej ba jej tōmak kōn men ko jej jab loi. Ak eṃōj an būruōd deḷọñ kaki kanene āinwōt ñe eṃōj an bōke. Amen. Alale pere. Pere ej men eo ej itok im kajjitōk Anij. Eṃōj. Ekōjkan naan in ñe jet rej kōjerbale im kōṃṃan kōjak kake. Ak ñan kōj ri Kristian ro, elukkuun kauwōtata. Meḷeḷein ke pere ejjab itok jān kōṇaan eo an Anij. Etke ij jab kōṇaan ke? Baibōḷ ej ba, amen. Ñe kwō kōṇaan jeḷā Anij, kwōj aikuj jeḷā naan kein an. Ekwe ij jab ba ijeḷā naan kein an im ilukkuun tijeṃḷọk. Ak men eo inaaj lukkuun kōṃṃan bwe ña in meḷeḷe ewi wāween aō tōmak Anij, ej naan kein an. Amen. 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 Ekwe leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. 2 eoon ilo Rom 12 jebta, ña ij riit, kwōnaaj baj riit wōt ak ña ij baj riit bwe kōnke kain Baibōḷ kein ad wōj relukkuun oktak jidik jān doon bōtaab ikōṇaan riit jān Baibōḷ eo bwe koṃwin roñjake. Im ij riit ilo Kalliṃur, joḷọk bōd, bok eo ṃokta, Bok eo edik ej kōnono āinwōt in, ej ba, im koṃwin jab ilo wāween ri laḷ in. Bōjrak ṃokta. Kallimjek armej eṇ iturūṃ ṃōk, jipañ eok. Kwōn ba kwōn jab wāween ri laḷ in. Amen. Kakajoorḷọk, kwōn ba bōjrak. Ba bōjrak jān aṃ wāween ri laḷ in. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt, ej ba. Ilo ijeṇe ej ba, ak koṃwin kōjepelkōl koṃ ilo kakāāle ami ḷōḷātāt. Amen. Jet iien jeḷak itok ṃōk jān meḷeḷe Anij. Im āinwōt ñe jet iien ñe jej ioon jet men reppen im jej meḷeḷe kōn Anij. Ak ebar bōk juon meḷeḷe im itok ioon ta in kwōj jeḷā kōn Anij in kōjro ej meḷeḷe kake. Etke ij kōnnaan tok in? Kōjro kijen kōjerbal naan in āinwōt juon iaan testimony eo an edik rein ej ba, kwōban kōṃṃan excuse im kūttiliek eok im kōtmāne bwe Anij ej lo ke kwe kwōṃṃan. Āinwōt ñe ilo meḷeḷe eo ej ba, eḷak likūt excuse ke ej juon kein an kōbar. Eṃōj ij baj kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan kein im mour kōn tōmak im jab pere. Im ej ba, jen jab bar āinwōt ri laḷ in. Kabōjrak arro āinwōt ri laḷ in. Ewi, jeḷak itok bwe jen joḷọk kōḷmānḷọkjeṇ eo me an ri laḷ in, im jej aikuj jeḷā kilen kakāāle. Kwōban kōnono āinwōt ri laḷ in. Kwōban ḷōmṇak āinwōt ri laḷ in. Kwōban etetal āinwōt ri laḷ in. Amen. Ak kwōnaaj etetal āinwōt ta eo Anij ej ba. Kōjeañ ej complete eoon kaṇe bwe ikar baj kōṇaan bōktok wōt eoon kaṇe bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kōn ewi jekjek in an Anij ba jen tōmaki. Im jen jab pere ḷōmṇak ñan jidik. Ak iwōj ñan pād jidik ñan Iwōj ñan bok in, joḷọk bōd, pād jidik wōt ñan 10 jebta. Im 17 eoon, aolep rej kōn kilōk eoon ṇe. Ak ej ba, eñin men eo me enaaj kōṃṃan bwe jen jab oktak jān ta eo Anij ej ba. Amen. 17 eoon ej ba, innām tōmak kōn roñjake, im roñjake kōn naan in Kraist. Meḷeḷe in ke ejjeḷọk bar juon meḷeḷe, im ejjeḷọk bar juon jeḷā kōjro aikuj bar itok im jeḷā kake Anij in jej tōmake. Amen. Ak etar ṃokta. Bwe rej ba ñan kwe nōṃba, eñin news eo, ke jepḷaak eo in, ke kwōj pojak in mej. Ak ijo in me ij ba, jej aikuj jeḷā itok im kakāāle ḷōḷātāt eo ad. Wōnṃaanḷọk wōt ilo juon ruo eoon ilo 12. Ej ba, ak koṃwin kōjepelkōl koṃ ilo kakāāle ami ḷōḷātāt bwe koṃwin mālejjoñ ta an ankilaan Anij, ej ba ta, eṃṃan im kabuñbūruon ilo weeppān. Āinwōt ij ba ta, jet iien eṃṃan bwe jej ba Anij emeḷeḷe. Ilo lukkuun ṃool bwebwenato in liṃaro me ke raar itok im kōjeḷāik Jisōs ke eṃōj an mej Lazarus. That was the news and that was it. Eṃōj, eṃōj, eṃōj. Ak kwōjeḷā Jisōs eḷak kallo men eo. Juon naan ij ḷōmṇak ke Jisōs ej ba, ej ba Lazarus ej kiki. Jekab jepojak ñan kōjerbal tōprak kein. Emej, ejjab kiki. Etke jenaaj maroñ kōnnaanōk kein? Kōnke jejeḷā ta eo Anij ej ba. Im jeḷā ta eo Anij ej ba, jej tōmak. Iien eo kwōj tōmak Anij, kwōn jab meḷọkḷọk bwe Setan kiiō ej pukot kilen bwe en itok ñan rājet. Bwe en ba ñan kwe ke eban tōprak. Jilu. Ej ba ta ijeṇe? Bwe kōn jouj eo ear letok ñan eō, ij ba ñan jabdewōt armej iaami bwe en jab ḷōmṇak kōn e make eutiej jān eṃṃan en leḷọk, ḷōmṇak kake. Ak bwe en āinwōt, ej ba ta jān āinwōt wōn? Āinwōt Anij eo ear ajeej ñan jabdewōt armej joñan tōmak. Amen. Mour in tōmak im ij baj kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo aō pād im jerbal ñan Irooj rainin. Ij ba ajri rein ej ke aolepen etal kein amro ilo amro kajoor ilo jerbal in, kōnke ejjeḷọk negativity ippāer. Kwōban roñ aer complain, im ij jab ba men in kōnke in ba, o, reṃṃan. Rej bar metak men wōt koṃ. Rej bar lukkuun pressure men wōt koṃ. Ak men eo lukkuun aorōk in ke bwe jen kōjparok ta ko rej ba. Amen. Amen. Eṃōj ij ba, āinwōt elukkuun kajoor kōnke reḷak kakajoor kōṃro ilo wāween eo Anij eṃōj an ba. Ej ba men in. Ej ba, ak bwe en ḷōmṇak ekkar ñan jeḷāḷọkjeṇ āinwōt Anij. Āinwōt Anij, kwōn ba āinwōt Anij. Eṃōj an letok ñan eō. Jipañ eō. Āinwōt Anij eṃōj an letok ñan eō joñan tōmak eo aō. Ewōr ke ejjeḷọk kaṃōtal an ṃwiin? Ñe kwōj jibwe juon tepḷ in, tepḷ in ke. Joñan tepḷ in ke. Joñan deia kwōmaroñ etal ilo bōjrak eo. Okay? Kwōmaroñ waanjoñak kōn men in. Okay? Waanjoñak kōn men in. Tepḷ in ke kwōmaroñ etal, kwōḷeḷe ke elukkuun dik, kwōmaroñ etal ilo bōjrak eo. Ak guess what? Kwōmaroñ kadiwōj tepḷ in, im kwōj ta? Tepḷ in. Kwōjeḷā ta in tepḷ in? Eh? Oh, tape, measurement tape, koṃ jeḷā ta in? You guys know what is tape, right? Measurement tape? Eh? The one we build with? Eh, okay? Ij ba, emaroñ juon men jidikdik, ak ñe kwōj jibwe ijeṇ me ej aikuj in diwōj tok, eh? Jekjekin dein tōmak eo Irooj ej kōnono kake. Ñe kwōkōṇaan bwe en juon ne, ebōjrak ilo juon ne. Ñe kwōkōṇaan bwe en ruo ne, ebōjrak ilo ruo ne. Ej ba eṃōj an Anij letok joñan tōmak ñan kōjro, im kōjro eo, kōjro ej make stretch it out. Jete ejeḷā kajjien cruise ship kaṇ? Have you guys ever saw cruise ship in your life? Elōñ ke eṃōj an lelok cruise ship? Okay. Elōñ ke eṃōj an lelok tiṃa? Kajjien tiṃa. Like, have you guys ever saw a cruise ship on the TV? Eh? Ij jeṃḷọk kajjitōk, ṃōttan juon. Eṃōj ami ke lelok cruise ship? Eh? Kajjitōk pein kain eo eṃōj an lelok cruise ship ilo mour eo an. Aolep, kwōn ba bwe jikin kalooj. Kwōḷak lo cruise ship in kwō ba, wow. Okay, last question. Jete eṃōj an pād ilo cruise ship kaṇ? Kwaḷọk ṃool. Ñan Germany. Juon wōt, ḷeeṇ wōt. Ke jutak, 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 jutak. I know, I was with you. Eḷap mejaḷ ñan New Zealand. Amen. Etke ej aṃ juur cruise ship kaṇ? Ekar tōmak Anij. Amen. Kwōj jab ba men in kōnke ij ba, o, kōmeañ ar pād ilo cruise ship kaṇ. Ña ij kōnono kōn, o, iar ke etal men eo, ij bar. Ij kōnono kōn. Jab ba men in, ij bar kōnono kōn, ij ba koṃ loe. Eñin ej. Ij ba. Eñin tōmak eo me jej kōnono kake, eñin juon tepḷ in. Im kwe make kwōj straighten out. Āinwōt ñe kwōj kaḷapḷọk. O, kōjro an Libai kaḷapḷọk jidik. Kōjro an Jerusalem kaḷapḷọk jidik. Kōjro etal ñan ijin kwōj kaḷapḷọk jidik. Amen. Alen jouj in an Irooj. Ejjeḷọk juon men in kabwijerọk kōjro ñe kōjro enaaj rekabuñbūruon. Etke ij aṃ kōnnaan kein? Baibōḷ ej ba eṃṃan itok ñan Anij kōn ta? Tōmak. Bwe eñin men eo ej kabuñbūruon Irooj. Ekwe bar juon alen. Piter jutak. Yep. Ḷeeṇ eṃōj an pād ilo cruise ship eo an. How did he get there? By faith. Kwōjeḷā ke kōmij ej pād ioon tiṃa eo. Im ña ij lukkuun, jen ba, kōjām eo iiō, jikin deḷọñtok iiō. Ña ij itok, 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 im kwōjeḷā, jidik lọjet bwe jej lo lọjet, jeḷā lọjet iiō. Ij lukkuun warra. Ṃool ke itōn joor, itōn joor eo. Kōn ke eḷak reitok, ij jab kajoor eḷap. Kālōñḷọk, kālōñḷọk im jab bar bōktok eok. Amen. Amen. Anij ej eṃṃan ñan aolep. Amen. Unin ad naaj tōpar men kein jej ettōñaki ej tōmak. Ej ba, ij kōjeṃḷọk 3 eoon. Bwe kōn jouj eo ear letok e ñan eō, eba ij ba ñan jabdewōt armej iaami bwe en jab ḷōmṇak kōn e make eutiej jān eṃṃan en ḷōmṇak kake, ak bwe en ḷōmṇak ekkar ñan jeḷāḷọkjeṇ āinwōt Anij ear ajeej ñan jabdewōt armej joñan tōmak. Hallelujah. Ilo kajin pālle ij jeiki kōn ke ikar baj elōñ ri pālle ijin, iba ke jeḷā tebōḷ in rak, what about the measurement? Ilo kajin pālle ij ba God has given us the measurements of faith. Kiiō ej bōk kōjro make, bōk kōjro en kadiwōjḷọk, im kaḷapḷọk, im kōṃṃan bwe en tōpar ijjuweo eo. Hallelujah. Amen. Tōmak Anij, point eo iar baj jeiki. Tōmak Anij ilo men otemjej. Kwōnaaj lale bok in Hibru, 11 jebta, riiti aolepen eoon kaṇ, reṃṃan eoon kaṇ. Ej kōnono kōn aolepen ḷōṃaro in raar tōmak Anij. Im ij kōnono ruo jebta mootḷọk ilo eklejia eo jerbal ie im tōpartok point in kōn the full image of God. The full image of God is faith. Ñe kwōlikūti, ej joḷọk bōd tok. Ñe kwōlikūti Anij, emōj liki iṃaan mejaṃ. Anij eban pe wōt, kajutak peim. Anij eban ne wōt, kajutak neeṃ. Amen. Eh? Anij eban menono wōt. Anij eban bar wōt, eban lọjilñi wōt, eban mej wōt, eban lọñi. Anij enaaj liki eok ilo nemāmein eo me e make ear kōṃṃan kōjro. Meḷeḷein ke kōjro ej etetal kōn tōmak, Anij ej etetal ippārro. Ejjab ba pein wōt, ejjab ba neen wōt. Bwe ḷōṃaro in ilo bok in Hibru Baibōḷ ej kōnono kake, eba innām kōn tōmak Ebream ear success. Innām kōn tōmak Moses ekar success. Ilo oktak naan in, ña aō make naan in ij ba, ḷeeṇ ña ṃōk likūti naan e Anij. Innām kōn Anij Ebream ear wōnṃaanḷọk. Innām kōn Anij Moses ekar wōnṃaanḷọk. Joḷọk bōd bwe in ij ba etaṃ. Innām kōn Aisak, etaṃ ḷe, etaṃ, etaṃ. Pein etal im jikuuḷ ilo college. Amen. Okay? This is family. Āinwōt ilo wāween eo an juon baaṃle. Ij kōnono ñan baaṃle eo an Irooj. Iar kōṃṃane juon waanjoñak kōn ñe iṃōta, ñe koṃ jeḷā ke wōn eo iṃōta, eh? Ejjab bar iṃōta bwe koṃ ar kōṇaan. Innām iṃōta, ke iṃōta kōpua. Kōpāak ijeṇ baj pād ilo ibañ, lale itok in kijañ eo eḷak itok, jab ba ḷeo ṇe, ḷaik lale. Jelo e ilo ḷap eo an, jelo e ilo ḷap eo an, amen. Im ñe iṃōta, eba, joḷọk bōd bwe iṃaan. Ḷeo, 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 ñe eba iṃōta eba, ḷōmān, ḷeo, nejin rūtto tata. Etal ñan Hawaii bwe ij jilkinḷọk kwe. Eṃōj etan. Ak Kuwajleen, Ḷeḷọk, etan airport, jibwe, iḷak kar jibwe men eo. Jibwe ticket eo im ḷak, o, eṃṃan, kwōj itok ijo. Etūṃ, etūṃ, etūṃ ḷein ej ṃokta. Bwe ear buddy pass. Eḷḷu ḷein ej, kwōj ṃool ke kwōn lōñ aṃ jān ña ij buddy pass ke? Error, ak kwōjeḷā ṃokta eban ña ij jab tōmak enaaj kōṇaan. Ṃokta enaaj kōṃṃane bwe ḷein ej in first class. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Jutak, Remi jutak. No, ear jab itok ilo trip eo, okay? Did you come when we were, eh? Okay, Remi jutak. Was None? We were, no, it was Harvest. Jutak, Harvest, jutak. Āliktata, ña ij kōṃṃan wōt waanjoñak. Peter, jutak, please. Kōmieañ, jutak. Kālọk. Remi jibro. Jutak. Ña ij waanjoñak kōn juon armej elukkuun ḷap ilo mour in, okay? Im ij waanjoñak kōn Anij in me jej jerbal ñan e. Ij ba unin an kar Ebream success kōn Anij. Eṃōj, ke eṃōj ad jilkinḷọk ḷeo nejin bwe en kālọk ñan Hawaii, ḷeo nejin ej rọọl bwe ej bwilbwilwōn bwe ekar buddy pass, etūṃ. Kwōj ṃool ke kwōn lōñ aṃ jān ña ij buddy pass. Juon iien, ajri nejin, kōmieañ ej aolep first class. Lukkuun kōjak trip eo ippa. Iḷak kar baj kallimjek errā. Ij lale reaction aerro, joñan aerro ṃōṇōṇō. Elukkuun kakkōmkōm bwe reḷak buddy pass, rej jilkintok champagne im. Āliktata, rej jeṃḷọkin naan in. Rūkaki jemed ej waanjoñak kōn juon likao. Ej ba etan uwe ilo juon tiṃa im ej itok ijeṇe tok. Im ḷein ke ej jibwe ticket in an, ej jibwe ticket in an kijañ in. Im itok im deḷọñ ilo Hawaii in, ekar uwe im mootḷọk. Problem an ḷein, ekar jab meḷeḷe kōn ticket eo an. Unin eo, ejaje aorōk in ticket eo an. Eṃōj. Rūkaki jemed ej testimony ba, kijak in ej bajjek jijet ijoko laḷ. Eḷak wōt, epiọ. Ebuñ, epiọ. Eḷak ḷapṇo, ebar jọọḷ mejān. Ṃae iien āliktata ke ej atōrtōr wa mejān to, juon iaan rein rej itok im loe. Im baj kajjitōk ippān ta eo toon an pād ijeṇe, aolepen trip eo, eh? Kwaar baj ṃōñā ta, iar ṃōñā pōtkōj. Kwaar idaak ta, eñe button aibōj eo ṃō. Ekar bajjek kain me kabwilōñlōñ ijeṇe tok. Im etōpar final destination. Okay, guess what? Ticket eo an ḷeo ke ri jerbal eo ej lale, ḷeo aibōj kar kiki ilo suite eo ḷōñtata. Ḷeo aibōj kar ṃōñā ilo ṃōñā kaṇ rennotata. Ḷeo aibōj kar pād ilo ijeṇ me nōṃba juon. Ak kwōjeḷā ta eo ear jab meḷeḷe, ekar jab meḷeḷe ticket eo an. Amen. Ekwe, ij ba eṃōj an Anij letok joñan tōmak ñan kōj. Eṃōj kōjro make kōjro ej bōk kōjro ñan kaḷapḷọk, kakilepḷọk, kaitokḷọk, im kōtḷọk bwe Anij en etetal ippāerro. Amen. Amen. Ekwe leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs, elōñ men kwōj bōke. Elōñ men kwōj bōke. Ekwe, bar juon alen rūkaki, koṃro kwōn eṃṃool. Im Anij en kōjeraaṃṃan rein. Ñan jar, Irooj, ilo etan Jisōs, jouj im kajutak peiṃ. Koṃṃool kōn iien in, koṃṃool kōn naan eo aṃ. Koṃṃool kōn aṃ kōjerbal ekkar ñan kōnnaan eo aṃ. Jouj im pād ilo iien in. Kōṃṃan bwe naan in aṃ en ḷak itok im jokḷọk būruōm. Im juon naan eo enaaj itok im jipañ kōm. Wāween am etetal ippaṃ, tōmak eok im lōke eok ilo raan kein reied. Ilo etan Jisōs. Kwōjeḷā, kwōmaroñ ke ba amen? Amen. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Rūkaki, koṃṃool. Amen. Jemaroñ bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Mour kōn tōmak. Amen. Elukkuun ḷap naan in im jab pere. Maroñ ke bar lewōj juon naan? Ej title in naan in wōt. Mour kōn wānōk im jab jerọwiwi. Amen. Amen. Kōnke Wānōk ej kabuñbūruon Anij āinwōt tōmak. Jerọwiwi, iar roñjake ke ej pinej kōj. Ej pinej eok jān Anij. Mej. Kuṇaan jerọwiwi mej. Kōjro pere. Ekwe kōjro, jaar roñjake jej kajjitōkin Anij. Ṃool ke, en ke, ikkōl ke, kain kein. A tōmak, pidiet. Anij eṃṃan, pidiet, no question. Amen. Enaaj eṃṃan, pidiet. Jab mijak, pidiet. Kwōn peran, pidiet. Amen. Ilo mour in an Anij, ej bōktok aenōṃṃan ñan kōj. Ñan an bōk jidik kuṇaō ilowaan naan in jiroñ eo, jen jab wāween kōjlale. Naan in ke ewaḷọk. Ilo mour in an Anij im jerbal kein an Anij, elōñ iien ña ij bar kwaḷọk ke ebooḷ ro rej pād ilo jerbal in Anij, rej watōke ri-rijin, ak naan ko aer rejjab naan kaalikkar Anij ilo er. Amen. Rejjab mour āinwōt kōṇaan an, rejjab etetal kōn tōmak. Ak rej pād wōt im wāween ri-lale. Bōk ña tikōn, alikkar. Bōk ña ri-lale, alikkar. Ak koṃwin jab wāween ri-lale, ak koṃwin kajekōlkōl koṃ ilo kakāāl ami ḷōḷātāt. Aolep iien men ko mālejjoñ kein rej itok bwe ren ukot ḷōmṇak in tōmak in arro ñan Anij. Aolep iien, aolep raan. Mālejjoñ rej itok bwe ren ba, o, ekwe, ekwe, tōprak. Ak Baibōḷ ej ba kakāāle ḷōmṇak ṇe aṃ aolep raan, ejjab eñin. Ejjab eñin Anij, ejjab wāween an Anij ḷōmṇak in. Kwō jān mej, ejjab eñin, ejjab kōṇaan mej ke kōn wāween in. Ejjab kōṇaan etal ñan ta eo ej ba, ñe kōṇaan etal ñan ta eo Anij ej ba. Amen. Amen. Anij ej ba ta, jab inepata. Amen. Ak ro ta, tōmak im ṃōṇōṇō raan otemjej. Ippān Anij, anjọ. Amen. Ippān Anij, kajoor. Kōjro bar wōnṃaanḷọk jidik. Elōñ ṃōjṇọ ej waḷọk. Ri-lale iban tōprak, iban tōprak. Ekwe jet, kōjro jab kakāāl ḷōmṇak ko arro raan otemjej. Ña ij jab maroñ. Ekwe jet, kōjro jab itok ñan kakāāl ḷōmṇak ko arro. Anij ñe epojak in kwaḷọk men in bwilōñ. Epojak in kwaḷọk e ilo men ko reppen bwe en kalikkare, ejjab kōn kōjro, ej kōn e. Kōn Anij imaroñ kōṃṃan. Kōn Anij kwōmaroñ kōṃṃan. Eḷap an naan kein an Anij itok im kalikkar ñan kōj wāween arro mour. Ak ro bōke im likūt ilo būruod. Jen ḷak diwōj jān jikin jab, jen jab āinwōt ṃokta. Diwōj ḷọk jān jikin jab, eoktak kōjro. Mour kōn tōmak im jab pere. Ke Jisōs ej itok ej ba, en ke lo tōmak ioon laḷ? Jisōs enaaj ḷak itok bwe eklejia ej ba, en ke lo tōmak ioon laḷ? Ekwe kabūroṃōj rainin. Bwe rainin Baibōḷ ej ba, epepen eo ej limtok jeṃḷọkin iien. Im lọjilñin an armej rej kadeḷọñ ijo im kadiwōj ijo. Baibōḷ ej ba, edim im lọjilñin an, ebōd ālikin rej kadeḷọñ ijo, ejja bar naan eo ṇe. Ejja bar, ejja naan eo ṇe, ejja bar roñ eo ṇe. Ak naan in Anij ke ejin men ñan kaḷoñ kōjro, ñan bōktok kōjro ñan e. Ejjab ñan new beginning, ñan Anij. Amen. Unin an armej ruṃwij aer wōnṃaanḷọk ilo jerbal kein an Anij kōn ḷōmṇak in kabuñtak ṇe. Koṃeañ ar tok ilo continental tok ak kōmeañ ar tok ilo ba ko. Amen. Ak mour kōn tōmak. Bar kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan. Jemaroñ roñjake. Jerkakōn in an wōj jān Chief Ranger ear itok im joḷọk iien ko an. Itok tūroon Anij ñan kōjeañ ilo jibboñ in rainin. Jekōṇaan receive naan in. Bōk naan in ke kōjeañ en mour kōn tōmak. Im jab pere. Hallelujah. Ej mour kōn pere ke mej. Tōmak mour. Jete kōṇaan mej, ejjeḷọk. Kwōnañin kajeḷāḷọk bwe ijjab kōṇaan mej. Jete kōṇaan mour, ña kōṇaan mour, ro pā. Rej jutak. Amen, eh? Amen. Amen. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Jab bar rọọl im kajjimemi ilo ṃweo. Amen, eh? Ebajjeet, Anij eṃṃan iien otemjej. Aolep iien ij kwaḷọk naan in. Aolep iien ij kwaḷọk. Jab bar rọọl im kajjimemi. Jutak pād wōt. Bar kautiej Anij.